Манчаары Баһылай төрөөбүт дойдутугар догдоҥолор ыһыах ыһаллар. Аал уот оттон арыылаах алаадьыннан уохтаах кымыһынан күндүлээн сайыҥҥы саймаархай күн ыалдьыттары уруйдаата. Кэскиллэрэ кэхтибэтин, Куску! Үбүлүөйдээх ыһыах норуот ырыаһыта, Мэҥэ Хаҥалас аатырбыт олоҥхоһута Николай Степанов Нооройго анаан биэс сылга биирдэ ыытыллар. Тэрээһин олоҥхоһут аатын үйэтитиигэ кэнэҕэски ыччакка тарҕата турарга уонна олоҥхо сайдарыгар олук буолар диэн тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Дистаата хаҥалаан, Тулуктаан диэн дистаат оҥолороттон уже бу нэһилиэккэ, улууска күрэхтэһэннэр, олоҥхонон күрэхтэһэннэр дистаат баспытааталлара үчүгэй үлэни ыыта сылдьаллар. Уонна там биһиги эрдэ оскуола коллектива, би оскуола саха английскай диэн оскуола, онно бу английскай кытта бу саха олоҥхотун кытта бииргэ үөрдэллэр. Николай Степанов, Күн эрэл олоҥхотунан Дмитрий Ходулов аатынан улуустааҕы норуот театрын дьүһүйүүтэ дьон-сэргэ биһирэбилин ылыан ылла. Олоҥхо оонньуута аһаҕас халлаан анныгар туруоруллуута театр сүрүн уратыта буолла. Главнай геройдарынан буоллулар бу олохтоох нэһилиэк, нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрэ. Биһи кэлэммит кинилэргэ күүс-көмө уонна сүбэ-ама курдук буоллубут уонна атын бартын бэйэлэрэ толордулар. Олоҥхоһут олорон ааспыт туоһута, оҕолоро, сиэннэрэ. Кинилэр үбүлүөйдээх ыһыах сүрүн ыалдьыттара буоллулар. Суос-соҕотох кыыһа Варвара Николаевна Пырчу аҕатын бары-барытыгар талааннаах киһитэ диэн ахтар саныыр. Айахай булчут этэ, көмүс ууһа этэ, көмүһү, көмүһү ханар этэ. Уонна булка бардаҕына үстүү ый андаатар, алтуончалы андаатары, оҕотох илиилээх киһи алтуонча андаатара, ол быыһыгар элбэх-элбэх саһыл уонна кырса барытын аҕалар этэ. Бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах улуу киһилэригэр сүгүрүйэллэрин бэлиэтэ нэһилиэк олохтоохторо Нооройго биир ураты үгэстээхтэр. Догдоҥо нэһилиэгин олохтоохторо биир чулуу олоҥхоһуттарын аатын үйэтитэр сыаллаах сэргэ туруоран ыһыах түһүлгэтин киэргэтэр үгэстээхтэр. Ол курдук бүгүҥҥү үбүлүөйдээх ыһыахха олоҥхоһут төрөөбүтэ 120 сылыгар анаан бу сэргэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Ирена Осипова, Василий Соловьев, Вести, Мэҥэ Хаҥалас, Догдоҥо нэһилиэгэ.